Ben samedi le 40e, le 14 6e mois 2026. Tuko kukilalo ya route Sayo kutoka Ngongolio. Tumetoka Kuropwe Sayo ya kuendea Butili na kurudia wapi Ngongolio. Tumefanya patrouille. Tuko 0:30 minutes sasa hivi. Tumefanya patrouille. Tumezunguka fazi yote para marimere zenye zilikuya kukimbiza mama yetu, kukimbiza baba yetu, kukimbiza pia watoto wetu, kukimbiza bandugu zetu. Tunasema enemy iko na sasa mingi ya kufanya nini? Ya kutumika ndani. Tuzikazi. Rimere kweli wala information haifanye nini? Habaikatalaki. Mais avant tukimbie, tunakuwa nanja fanya nini? Tunakuwa nanja zirasire. Est-ce que réellement adui ameingia mwingine wala ni enemy njoo na jouer jeu de l'ennemi et pas na jouer jeu joie tu fais nini? Atukimbize mwingine. Ba jeune sinjua bametoa kwa patrouille. Benye nguvu. Vraiment félicitations. Na tunasema muendelelee vile na tuendelee kufanya nini? Kusaidia hii raia. Hakuna yatatusaidiaka kama haiko sie peke yake. Tusisahau la kisi hatuna bunduki. Haiko vile. Kombato. Hatuna bunduki. Tupo na collaborer na ba soda benye biko ba patriote. Kombato. Juu sie population muko adui na ile armée na muko adui. Tupo na collaborer na armée yetu na wakati tunaona huyu anafanya kosa, tunamuonesha kosa yake na tunasema nono kama haweze banaweza kumfanya nini? Kumkamata juu asikuye tia population mudileme, asikie tia population mkukimbia. Haitufurahishe sie wengine. Tumeacha makitanda yetu, haiko vile. Ndio tumeona makitanda, kila mtu na kitanda yake, mais 0 sai tungali hivi. Na tungendelea na patrouille, tunaambia mama yetu na baba yetu mulale salama. Mulale mkiogope kitu, watoto wenu wemulizalaka biko nje na batelea kufanya nini? Kufanya patrouille mpaka asubuhi zirasile ke adui hata ingia wapi? Hata ingia mwingine. Kombato! Victoire! Halo! Devenu combattant, ce n'est pas facile. Devenu combattant, ce n'est pas facile. C'est moral. Appuyer. Pesa manduki sine mukanda kupota Rwanda tobare bango achie. Pesa manduki sine mukanda kupota Rwanda tobare bango Jambo tena population Ngongolio. Jambo. Ni juste tu tusikwe na pima kukua na ogopeshana maere mwa hivi. Tukishona kwa kuna kwa sispe kumbe tunakuwa na jikaza gizi tumefika kwa sapa. Kumbe vile tu ndio tukua naendelelea. Freedom.